So, ihr Lieben, ich bin mal so ein bisschen in der Stadt hier so rumgewandert. Jetzt bin ich hier drin, wo man Tickets kaufen kann und so weiter. Und ja, ich habe mich mal ganz kurz beim Schneider umgezogen. Ich habe jetzt hier eine neue Jacke an, Oberteil, ein Hemd und neue Hose. Hat mich ein bisschen was gekostet, aber gut, ich wollte mich mal ein bisschen neu einkleiden. Das habe ich schnell ohne euch gemacht, hat ein bisschen gedauert. Musste mich ja für Farben und Muster und ne, hast du nicht gesehen, entscheiden. So, und jetzt möchte ich ganz gerne mal hier. Our next train's coming right up. Check your bags and under your seats. Ja. Good to see you back, sir. Ich hätte gerne mal eine Fahrkarte gekauft und zwar nach Valentine. So. Hope your journey is a good one. Dann brauche ich nicht den ganzen Weg wieder zurückreiten. Denn das ist doch ein sehr weiter Weg von hier bis nach Valentine. Und so kann man das ein wenig abkürzen. Immerhin. Gut, alles aufsteigen würde. Ja, quack, quack, quack und so weiter. Und mehr. So. Die Frage ist ja nur, wenn ich jetzt nur mit dem Zug gefahren bin, was ist dann aus unserem Feld geworden? So. Dann lass mich mal gucken. Ich werde mal kurz speichern. Ja, Achtung, brauchst nicht Achtung. So. Wenn ich jetzt hier aus Versehen mal einen Huhn drehte. Okay. Wer hat's gesehen? Ja, man hat gesehen. Das wollte ich nur mal getestet haben. Das ist also ein Verbrechen, ja? Okay. Okay. Oh ja. Da wird dann gleich geballert, ne? Nur weil ich da mal ein Tier getreten habe. Naja. Das muss ja auch nicht sein. Gut, ich wollte mal testen.
So. Dauert das erstmal wieder. Was mache ich denn hier? Gut, ich habe da jetzt schnell geladen. Ich habe es auch dann gemerkt. Merkwürdig. Nehme ich mal das obere. Ich kann ja mal pfeifen. Hallo. Bist du auch mit dem Zug gekommen? Oder vielleicht hinterhergelaufen? Haha. Gut. Das mit die Bilder, das haben wir hinter uns. Da glaube ich jetzt nicht, dass ich da bei dem Sheriff da was machen kann. Das machen wir glaube ich nur so. Ja, ist ja gut. Wir können ja trotzdem mal gucken. Nein, da ist nichts dran. Na? You've come back to propose marriage. I'm afraid you'll be disappointed. Grüßen wir mal. What brings a woman to kill like that, eh? Same thing that brings a man to you, dumb idiot. Sometimes it's because you want something. Sometimes it's because you want to. You, I would have killed for survival. Sadly, one of us had to go. Yeah, well, enough of that. I think it's time for you to move on to greener pastures, as they say. This is your last warning. Sorry, I don't know this area so well. Was ist mit denen los? As if you had a choice in the matter. Okay, girl. Okay, dann gucke ich mal hier Richtung Lager mal wieder. Da waren wir ja lange nicht. Wo ist denn hier unten? Da kann ich jetzt so kein Zeichen hinten machen. Merkwürdigerweise. Okay, das heißt, ich müsste wohl mein Radar anmachen.
gut, damit ich dann besser gucken kann. Ich reite erstmal hier raus. So, lass mal sehen. Easy now. Moment, ich mach mal kurz mein Radar wieder an. Webanzeige. Normal. So. Also, mal sehen, wenn ich jetzt hier. Ich kann da kein Zeichen machen, das ist komisch. Warum geht da kein Punkt zu setzen? Ich verstehe es nicht. Das ist merkwürdig. Na gut. Dann reite ich einfach mal so. Ja. Weiß auch nicht, warum das jetzt nicht geht mit dem Zeichen da, aber naja. Dann müssen wir halt eben so den Weg finden. Aber irgendwie geht ja auch. Hier ist ein Weg und alle Wege führen zum Lager. Ja genau, jetzt kommt das, ne? Das ist immer einfach mal so mittendrin. Warum auch nicht? Ja. Who goes there? Ja, grüß dich. I'm coming in. Look what the cat dragged in. Vorsicht, ich komme hier. So. So. Nein. So, dann lass mal hier gucken. Dutch. Grüßen. Dutch? Miss O'Shea? Well, feels like we are finally getting back on our feet. You find a buyer for them bonds we stole? Not yet. But Jose is working on it. When we heading west? Soon? I don't know. Feels like things have changed. The whole world's changed. But they don't want folk like us no more. We're being hunted. We are smarter than them. Only the feeblest of men take jobs in the government. I hope so. Trust Dutch, Mr. Morgan. You have to. They got Micah! Dutch! Arthur! What's going on? They got Micah. He's been arrested for murder. He was in Strawberry. It's okay, son. Breathe.
They nearly lynched me. They got Micah and the sheriffs in Strawberry. And there's talk of hanging them. Here's open. Arthur. What? The fool brought this on himself. You know my feelings about him, Dutch. You think I can't see past his bluster to the heart inside? He is a fine man. No, I ain't saving that fool. I can't go. My face will be all over West Elizabeth. I am asking. He would do it for you. I don't think he would, but fine, all right. Arthur. You okay, Lenny? Yeah, of course I'm okay. You don't seem okay. You take that kid into town. Valentine, not Strawberry. Get him drunk. And Arthur, no crazy business. I've given that up. And you get Micah out of that jail. Come on, son. I'll get to it, Dutch. Just can't drop everything. You all right, girl? Na gut. Dann reiten wir mal zum Saloon nach Valentine. Da war ich ja gerade. Ja. Okay. I rode as fast as I could, didn't stop for nothing. Yeah, you look like you've been through it. I'm beat. We finally get off that mountain, then this. Micah's got a crazy side off him. What were you boys doing? You're supposed to be scouting ahead for us. I kept asking him what we was doing, but he was... You worry too much, kid. Just some business to attend to, kid. You know how he is. Yes, I do. He was half soaked before we even got there. Then we ran into some fellas. One of them Micah knew, drank some more. And this is supposed to be a dry town we're in, too. And then he shoots one of them. I know how that goes. Couldn't even tell you quite how. Happened like the strike of a match. The law was on us fast, too. They was ready to strangle me up there and then. But I got away, just about. You're all right now. We'll take care of it. So you're gonna go get him? I'll come with you. Nah, you leave it to me. For now, let's drink some. Forget about Mike. It was drink that started all this. We'll just have a couple. Settle you down, then head back, okay? Okay. Now, I should warn you. Me and a couple of the other boys, we got in a bit of a fight last time we was here. What kind of fight? Oh, nothing big. No, we kept it clean. We're all good. If you say so, Arthur. Watch where you're going, asshole. Why are you doing this? Whoa! Wir reiten einfach mal hier so mitten durch, ne? So. Here we are. Slow down now. Und schon sind wir da. Did good, girl. Parker? Da ist ein Bild, aber ich kann es im Moment nicht nehmen. Gut, dann später. Dann muss das wohl erstmal hier fertig gemacht werden. Just one or two, right, Arthur? Of course, just a drink. No big drama. Can we get a couple beers, please? You! I don't want no trouble. You'll get none from me. I was defending myself. Tommy, he's... He'll be fine. Here, have one for yourself. Thank you! Micah seemed to know a lot of people. Yeah. That was the problem. How you mean?
I mean, I done seen a lot of crazy stuff, but Mike... A lot of crazy stuff. Will you shut up? Will you shut up? Be quiet, buddy. Oh, there, dullards! My lord, you men is dull. Hey, leave this fool alone. Leave the fool alone? People been leaving me alone for the last 10 years. I'm bored with being left alone. Listen, buddy. You're a charming fellow. One of the best. But me and the kid here, we're trying to talk business, so could you possibly leave us alone? No offense intended. Ain't no pleasing some folk. Just trying to be friendly. Oh. No. That's great, partner. Lenny, where are you? Lenny, where are you? Eieiei, hier ist er voll. Vielleicht ist er irgendwo oben. Hey, you see my friend anywhere? Don't ask me. Hast du irgendwo Lenny gesehen? Found my friend. You know where he went? Sorry, I don't know. What are you doing, kid? Hello, Alpha. You know what? I don't know. Oh. Man, why ain't you never married? That's the thing, you see, because it... Lenny? Lenny! Jetzt ist der schon wieder weg. Slippery little shit, ain't you? Come on! Get down from there! Whoa! Get alone, you goddamn animals! Who do you think you're talking to? Nobody. I'm talking to nobody. What did you say? What? I said, what did you say? Get lost, buddy. Shut up, mister. Yeah, shut your mouth, mister. Erstmal erleichtern. Stop thumping off on me! Lenny, what are you talking about? Been looking all over for you, Lenny. Just go home, will you? Lenny, my boy! What? I ain't Lenny. Hey!
friend to me, Arthur. Shut up. Cheers. Cheers. Not you again? Degenerates. Oh. There's a fine for drunken violence in this town. You're just lucky no one was killed. Hey, we didn't start a thing. Yes, you did. Well, I don't remember. Either you fools got any money, it's $10 and you're free to walk. Sure. Now, get out of here. I don't want to see either of you around here no more. So, that was a quiet drink? First one was pretty quiet. Yeah, the first one was pretty quiet. At least it took your mind off goddamn Mike. Well, that's certainly true. I gotta get out of here. I'm just gonna have a little sit down and feel sorry for myself. Naja. Da haben wir aber ganz schön gesoffen, wa? Meine Fresse. Komm hoch, komm. Boah, Alter. You must be rich of those bounties by now, son. So. Ja. Kann ich vielleicht jetzt ein Zeichen auf meiner Karte machen oder so? Hier zum Lager hin. Ich verstehe es nicht. Wieso geht das jetzt nicht? Das ist echt merkwürdig. Ja gut. Warum auch immer, es geht nicht. Please be generous. Be generous. Help people. Try to do what you can. Gut, Freunde, dann reite ich zurück im Lager oder ins Lager, besser gesagt. Und dann sehen wir uns in der nächsten Folge dort wieder. Was meint ihr, hä? Dann erspare ich euch den Weg dorthin und
Ja, dann sage ich einmal danke, dass ihr bei dieser Saufparty dabei wart. Und dann, du hast deinen Hut verloren. Du kannst ja bei deinem Pferd oder in deinem Garderobe einen neuen holen. Wie bei meinem Pferd. Hat mein Pferd einen Hut? Hier ist kein Hut. Dort haben wir nur Waffen und den Bogen. Hier habe ich ein Lasso. Das ist auch der Bogen. Okay. Gegenstände. Nee. Hier. So, ich habe meinen Hut wieder. Also Freunde, ich reite zurück ins Lager. Dann fangen wir bei der nächsten Folge dort an und ja, bis dahin, mach's gut und dann war doch lustig. Bis zum nächsten Mal. Bye bye.